Madam, misie, bonswar, mersi ou pe rezwenn nou pou nou zournal an kreol. Bann tit sa edision la, bann devo de la kominote tamoul pe observ aktielman le jeûne du Thaipusam Kavadi à la gloire de Muruga, enn jeûne ki pou dir 10 zour. Moris sou le kou enn avi de forte pli sa dimans la, li pou res valab ziska 8 er zordi. Bann kondision meteorolozik pe res imid ek instab dan pei. Destinasion Moris de pli an pli mansione par bann gid touristik kouma enn bann meyer destinasion o mond. Apre TripAdvisor, nou pei asterla site parmi bann il pli konvwate kouma destinasion touristik selon Top 16 de Condé Nast Traveller. Ek dan larezion, 22 dimoun inn mor dan Madagaskar apre pasaz lasemenn dernier tanpet tropikal Cheneso dan nor-west pei. Bann otorite pe dir pre 60 000 dimoun inn touse par sa katastrof la ek lamwatie inn bizin kit zot lozman. Mersi ou pe rezwenn nou pou nou zournal an kreol. Bann devo de la kominote tamoul pe observ aktielman le jeûne du Thaipusam Kavadi à la gloire de Muruga pandan 10 zour. Se enn atmosfer piez ki pou regne dan bann kovil atraver pei, pou anime par bann resitasion lapriyer ek osi bann lektir de bann tex sakre, bann mantra ek bann san devosionel. Lekip MBC ti a Henrietta Ramar Kovil ki ti ena seremoni Abhishegam. Reportaz. Bann devo priye Bondie Muruga, garson Shiv ek Parvati, dan tou bann kovil atraver pei. Depi zedi dernie, zot pe gard enn karem 10 zour ki pou fini avek fet Thaipusam Kavadi le 4 fevriye. Muruga se seki donn kouraz, lafors ek prosperite pou afront bann obstak, li Bondie konpasion ek sazes. Dan Henrietta Ramar Kovil, toulezour ena enn seremoni Abhishegam. Pandan sa ritiel la, nou devers dile, dimiel, dilo lor statiet Bondie Muruga. Sak ofrann, li sinbolik. Safran avek delo sinifie progre. Dile sinboliz lazwa. Dile kaye pou enn bon lasante. Ek enn melanz bann frwi, se pou lonzevite. Bann devo pe amenn depi 4 er dimatin, zot pe amenn zot plizier Abhishegam pou zot kapav fer le tour kovil, setadir le Koil Valam, avek zot Abhishegam kom dile, pal, zot pe amenn disik, zot pe amenn delo safran, rose water, zot pe amenn delo koko, zot pe amenn dimiel, e zot pou gagn lasans, zot mem, vers zot bann Abhishegam lor Muruga. Li pou amenn boukou boner e prosperite pou zot fami e lil Moris an antie. Thaipusam Kavadi, nou selebre li pandan mwa Thai, ant mi zanvie ek mi fevriye, pandan plenn linn ki koinsid avek zetwal Pusam. Taleven ek Ashven, de etidian an HSC pasione par lapintir, ek zot finn konsakre zot a realizasion enn ev de Muruga an marz de lafet Thaipusam Kavadi. Rankont. Toulede ini par mem pasion. Dimans gramatin, Thalaiven ek Ashven pe terminn enn tablo an oner Bondie Muruga. Muruga reprezant kouraz, lafors, lintelizans, e se pou sela ki nou met, donn li so valer lor sa tablo la. Sa bann zenn etidian depi Beau Bassin la, zot dan HSC, zot dir ki konsantrasion ek presizion li esansiel pou fer lapintir. Sak ti detay li konte. Inn donn mwa lasans pou melanz mo pasion, lar, ek mo kiltir ansam pou mo kapav fer bann tablo koumsa. E mo esey fer inpe de tout sort tablo, nou an ekip, nou esey fer pou tou bann evennman seki vini o kouran de lane. Thalaiven ek Ashven finn deza fini realiz plizier tablo. Par exanp, pou Bondie Ganesh, pou Bondie Krishna, ek osi pou dees Amen. Nou aprann diferan stil de pintir avek diferan dimoun. E zot propoz nou bann lide kot nou al fer bann resers lor la noumem. e nou aprann e lerla nou sey exprim li. Par exanp, sa tablo la, se enn hatching ki avan nou pa ti kone, e dapre nou bann resers ki dimoun inn dir nou, nou al fer enn resers, e nou al aprann sa stil de peintir la, seki apel hatching. Sa bann tablo la, li expoze dan bann seremoni relizie. Nou koz meteo aster la. Moris sou lekou enn avi de forte pli sa dimans la. Bann kondision meteorolozik pe res imid ek instab dan pei. Bann gro lapli finn anrezistre dan lest pei ek osi lor Plato Santral. Avi de forte pli pou res valab ziska 8 er aswar zordi. Nou fer lepwin. Bann reyon soley an sa lazourne dimans la ti pe montre ki pou ena enn zour soley ki dimoun ti pe lontan rode, sirtou apre bann lapli toransiel. Me dan lapremidi, soley finn les plas a grizay, sirtou dan plizier landrwa dan lest ek lor Plato Santral, isi dan Curepipe ek pli lwin dan Dagotier. 13h45, bann servis meteorolozik finn lans enn avi forte pli, rezon bann kondision meteo instab. Azordi si nou gagn briz de mer aktif, setadir nou ena imidite ki prezan dan ler e latmosfer li instab. E sa de paramet la, si nou zwenn li ansam, nou gagn enn bann niaz aktif ki forme. Lematin, ti ena soley, be avek sa lansoleyman la, avek sa saler la, samem ki'nn donn nou bann gro niaz ki'nn forme sur le Plateau Central, mem enn parti est de lil ki'nn donn nou, koumans donn nou bann gro lapli avek loraz. E efektivman, dan lapremidi, seki nou atann, inn arive, nou gagn bann formasion niaz aktif, sirtou a lest e lor Plato Santral. Nou gagn bann avers oraze ki bien lokalize. E sa pou persiste mem dan lasware osi. Li prevwar dan enn kominike ki avi forte pli pou dir ziska 20 er zordi, dapre Stasion Nasional Meteo, pou ena lapli demin. Demin, se lamem soz, savedir si nou atann enn briz de mer, lematin letan pou korek, me dan lapremidi nou pou ena bann gro lapli lokalize. Fas a sa sitiasion la, li konseye a piblik res pridan, sirtou lor larout, akoz pou ena vizibilite ki pou redwir akoz brouyar ek bann lapli. Avek bann dernie lapli, sitiasion dan bann rezervwar inn ameliore avek enn to mwayin ki finn pas a 58,5%. Zordi, Mare aux Vacoas inn atenn 57,4% de so kapasite, alor ki Midlands Dam li a 51%, selon bann dernie sif de Water Resources Unit. Sa dimans la, Piton du Milieu inn atenn so kapasite maximum, swa 100%. Enn simp erer de frap konsernan libele enn tit dan enn zournal televize MBC inn severman kritike par enn kotidien sa semenn la. Enn kritik virilant, vwar inzis, ki finn fer letour de bann rezo sosio e ki met an dout profesionalism bann anplwaye de la stasion nasional, alor ki enn erer de frap kapav arive a ninport ki moman e avek ninport ki reportaz. Li kapav arive a tou moman e souvan san okenn intansion. Nou pe koz la enn fot de frap. Dernie exanp an dat, samdi, pandan emision a sikse TF1, 50 Minutes Inside, ti mal ekrir Philippines. Pourtan, sa erer de frap la pa finn reperkite dan tout Lafrans, ni lor bann rezo sosio. Bann telespektater finn bizin konpran ki sete tou sinpleman enn erer de frap, kouma seki ti arive pandan enn zournal an direk MBC sa semenn la. Enn erer ki finn arive a kelke segonn ki al an er e ki finn bien kritike lor bann rezo sosio e par enn kotidien ki les dayer bann tel fot regilierman. Lerer li imin e nou pa remet an kestion profesionalism personel. Dayer, sertenn erer de frap, zot bien drol, an revans, bann lezot, zot bien zenan. Moris, enn destinasion de pli an pli mansione par bann gid touristik kouma enn bann meyer destinasion o mond, apre TripAdvisor ki finn resaman klas Moris kouma meyer destinasion natir, nou pei aster la site parmi bann zil ki pli konvwate kouma destinasion touristik selon Top 16 Condé Nast Traveller, enn gid de renome internasional. Moris klase trwaziem lor 16 zil touristik dapre bann Best Island Vacation Condé Nast Traveller, enn magazinn lor bann vwayaz lix ek bann stil lavi. Magazinn la finn fer bann klasman gras a bann mesaz bann lekter lor liniver vwayaz. Apre laplaz Kondao dan Vietnam ek zil Lane dan Hawaii, bann lakot Lil Moris plis vizite akoz so bann lagon trankil ki proteze par resif ek pou so klima tropikal. Zot finn osi koz lor bann lakot wes ki bien zoli akoz kouser soley. Plizier sit servi osi lesiel Moris pou so bann promosion ek montre so aksesibilite. Condé Nast Traveller finn mansionn bann diferan sorti lor lamer, lor katamaran ek naz ar dofin. Moris res enn destinasion ki fer plezir tou tip vwayazer. Bizin osi note ki TripAdvisor, pli gran sit vwayaz dan lemond, finn plas Moris premie dan kategori lanatir. Plizier sit internasional pe plis mansionn Moris ki kapav kontribie pou lobzektif bann otorite gagn 1,4 milion touris sa lane la. Retenir bien so nom, Adam Siao Him Fa, a 21 an, li finn vinn sa vandredi la champion d'Europe de patinage artistique. Li finn osi fer lafierte Moris, so bann paran originer di pei. O telefonn, li pe revinn lor so parkour ek so lazwa ki li'nn vinn enn sanpion. Li fer fierte Lafrans, me osi Moris, pei natal so bann paran. Adam Siao Him Fa finn depi vandredi dernie le champion d'Europe de patinage artistique. An Finland, o term enn zoli program lib, li finn ranport lakonpetision devan enn Italien ek enn Swis. Remporter ce titre signifie beaucoup pour moi. C'est un objectif que j'ai atteint et en même temps, ça confirme que j'ai ma place parmi les meilleurs patineurs mondiaux. Je suis né en France, mais, bah, mes parents, ils sont de l'île Maurice et le fait de savoir qu'il y a aussi beaucoup de Mauriciens qui me suivent, c'est une fierté aussi. Effectivement, bah, quand je patine, c'est le but d'être en connexion avec le public, qu'il soit présent ou non. Je veux pouvoir raconter une histoire où chaque personne, chaque spectateur ou même le jury peut rentrer en connexion avec moi. Mem a de milie de kilomet, Adam dir li kont lor bann Morisien. Et quelques mots à dire pour tous les Mauriciens qui m'écoutent et qui me soutiennent. Avant tout, je tiens à tous les remercier. Bah, j'aimerais bien retourner à l'île Maurice. Ça fait bientôt 11 ans que je suis pas allé là-bas. J'aimerais bien y retourner. Le zenn patiner poursuiv so rev dan sa disiplinn la. Li vinn sanpion de Frans an desam dernie. An 2022 touzour, li ti klase 14em aux Jeux Olympiques de Pékin. Oh, I thought he'd overcooked it. That was the axel. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre sa poz la. Apartir le 25 zanvie ziska le 17 fevriye kot KFC, to Kentucky Lunch Meal avek enn Chicky Burger, trwa nuggets ek enn Pepsi, li zis 99 roupi. Anplis, to gagn enn per earphone an kado. Term ek kondision aplikab. KFC. An marz komemorasion labolision lesklavaz le 1er fevriye, nou interes nou a Kod Nwar, enn dokiman ki fer parti bann trezor de la libreri Carnegie. Reportaz. Se enn dokiman inik dan Losean Indien ke lavil Limier ena. Sa dokiman la, se le Kod Nwar. Li apartenir lontan a Adrien Lépinay e port matrikil 340. Se enn dokiman diskriminatwar ek inzis anver bann esklav kouma enn meb. En 1685, kan le Code noir finn promilge dan les colonies françaises des Antilles, donk, avan, ki li promilge, ti ena enn trafik ki ti, koman dir, ki inn devlope, donk sur lesklavaz, d'où koumsi linportans de legaliz sa pratik la. Donk petet li pou paret etonan pou boukou dimoun, me alepok, se ti enn dokiman ki ti konsevwar pou anpes bann abi kont bann esklav, pou protez zot. Dan larealite, le Code noir inn vinn legaliz lesklavaz e bann abi ki bann met fer anver zot bann esklav. Le Code noir koz osi bann satiman ki finn inflize a bann esklav. Sertin finn et marke o fer, ena finn koup zot zaret ou ankor pini ziska lamor. Le Code noir, li enn rekey avek enn swasantenn dartik. Li rasanble tou bann dispozision lor lavi bann esklav nwar dan koloni franse. Sa dokiman la defini bann drwa bann propriyeter esklav. Alorizinn, li ti destine a bann koloni franse, kouma Lezantiy, Lagwiyann, Lil Bourbon. Pwi lezot pei finn adopte enn lekod sanblab. Kan Moris kolonize, bann Franse pran posesion de Moris an 1715, me se apartir de 1721 ki lil koumans vreman abite par le Franse. Donk, apartir de 1723, zot pou promilge enn version amande du Code noir orizinal pou bann koloni des Îles de France et de Bourbon sou form de let patant. Le Code noir, li vizib enn fwa letan, ek bann ki bizin trouv li ou anvi trouv li, bizin fer enn demann par ekri. Dabor, li sensitive to light. Li bizin met dan bann papie asidik, nou met dan enn bwat, nou bien ramase dan bann kondision anvironnman neseser, e ki ou trouve, li fode light, li pa gagn light tro boukou, zis. Nou bizin regle so tanperatir. E nou fer maximum pou gard li dan sa lanvironnman la. Lesklavaz, li enn bann period markan nou listwar, e le Code noir, li enn bann temwin ek osi finn servi kouma enn instriman. D'où nesesite prezerv li. Nou koz aster la enn metod meditasion Reiki, enn metod ki armoniz bann enerzi intern. Se enn apros olistik ki vinn depi Zapon e ki vinn enn pratik de pli an pli kourant dan Moris, egalman dan lemond. Ena pa mal de zan ki pratik le Reiki. Laktialite dan larezion aster la, 22 dimoun inn mor dan Madagaskar apre pasaz lasemenn dernier tanpet tropikal Cheneso dan nor-west sa pei la. Bann otorite pe dir pre 60 000 dimoun inn touse par sa katastrof la ek lamwatie finn bizin kit zot lozman. Bilan 22 mor, li touzour provizwar selon bann otorite. Ek Pakistan inn andeye sa dimans la apre ki de dram finn arive dan lwest, enn aksidan bis ki finn fer omwin 41 mor ek nofraz enn bato ki finn kout lavi a omwin 10 zanfan dan sa pei la. Sa bann bilan la ankor touzour provizwar. Nou get ansam nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn avertisman de forte pluie an viger a Moris. Li valab ziska 8 er zordi. Mas der lor nou rezion pe res imid ek instab. Bann previzion pou prosenn 24 er, bann avers lokalize pe atann dan lasware ek lor plato santral, lesiel pou eklersi gradielman aswar. Tanperatir minimal pou desann ziska 19 degre ek letan pou mi kouver demin matin avek bann lapli okazionel, prinsipalman lor bann oter. Bann devlopman niaze pe atann tanto lor mwatie est de lil, me osi o nor ek lor plato santral avek bann avers ki pou modere a lokalman for, akonpagne avek bann loraz izole. Letan pou mi kouver ayer ek tanperatir maksimal kapav al ziska 33 degre lor lakot. Pou ena enn divan ki al ziska 10 kilomet par er ek lamer pou azite andeor brizan avek bann laoul sid-west, 1 met 50, lamer pou vinn for avek bann lapli orazez, bann sorti an otmer fortman dekonseye pandan ki ena lapli ek loraz. Kouse di soley finn prevwar demin 18 er 53 ek leve di soley finn prevwar 5 er 52. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn excelant sware an konpagni de la MBC.